En berdad nos fraccion a cumpli debidamente cu entrega di e parti di e verslag cu lo tin cu bay Hulanda pa loke ta regarda nos preguntanan, nos preocupacion y sugerencianan pa cambio. Mi tin cu bisa en berdad ta un documento hopi amplio, un documento cu a rekeri di nos hopi tempo, pero na mes momento nos a tum'é cu tur seriedad pasobra ta referí na futuro di nos pais, ta referí na trabounan di nos como parlamentario y mi ta kere cu mirando cu loke cu tin riba mesa na e momentonan aki ta mina nos trabou di control, ta mina nos ta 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 haci menos nos funcion como parlamentario y sigur ta mina e autonomia di nos pais. Nos a tuma esaki como un tarea primordial di nos, un tarea cu nos a bin ta ta realisa despues cu nos a termina cu tratamento di presupuesto, manera mi colega bisa di mainta te anochi, un documento cu ta habri enfatisando e realidad manera anos ta mir'é, esta cu nos tin dos ley di consenso cu e proceso no a wordo encamina corectamente, caminda anos ta keda subraya e situacion cu e consenso a keda logra na na un manera no boluntario, dus bou di presion. Como pais nos no tabata tin otro opcion cu bisa si. Esei caba ta pone nos den e punto di salida cu nos no ta di acuerdo cu loke cu tin riba mesa. Mi tin cu bisa na mes momento cu nos fraccion a haci uso di oportunidad tambe na inicio di e documento akinan pa gradici Hulanda. Pasobra nos ta gradicido. Nos ta gradicido pa e sosten financiero, e sosten di likides cu nos a ricibi for di Hulanda. Pero na mes momento nos ta enfatisa cu nos no ta di acuerdo y no ta compronde e condicionnan cu a ser mará na nan. Pero na mes momento nos ta biba den un realidad cu e leynan aki ta riba mesa na e momentonan aki y nos a tum'e como un oportunidad cu anos tin como Parlamento pa nos tambe vocifera kico ta nos preocupacion, manera mi a bisa, nos deseonan pa cambio y mas cu tur cos criticanan cu nos tin riba loke cu tin actualmente riba mesa.